Yuav tau tus txiv siab phem thiaj li nyiag deev hluas nraug. Zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tsev na. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv thiab kuv ib tsoom me phooj ywg hlub hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Yog li no, nyob rau zaj ntawm no ces kuv yuav tham ncaj qha mus txog txoj kev sib daj sib deev xwb. Yog koj yog ib tug tib neeg coj tus thiab tsis nyiam hais txog txoj kev niam txiv no ces kuv kuj yuav thov caw koj tawm ntawm kuv zaj no mus mloog nyob rau lwm zaj, kuv tsis xav li cas rau koj. Tab sis yog koj xav hais tias kuv zaj ntawm no tsuas yog kuv tham coj los ua kev lom zem los yog los laug lub caij lub nyoog xwb no ces kuv kuj yuav thov caw koj los koom kuv nyob rau zaj ntawm no thiab. Yog li no, nyob rau zaj ntawm no ces kuv yuav los sawv cev tham tam ntua li kuv yog tus me niam tsev ntawm no na. Tus me niam tsev no nws kuj sau tuaj hais li no thiab. Lub sij hawm ntawd kuv yog ib tug hluas nkauj. Hais ncaj tias kuv kuj tsis yog cov hluas nkauj uas zoo zoo nkauj na, kuv yeej yog cov hluas nkauj uas zoo tsawm tsawv xwb. Ho nyob rau li ntawm kuv tus txiv ces nws yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug na. Kuv kuj tsis paub tias ua ntej nws tuaj yuav kuv ntawd nws twb tau muaj ib tug poj niam dhau los lawm thiab. Rau qhov nws tus poj niam ntawd ces yog nws mus deev muaj me nyuam, tab sis nws tsis kam yuav ces lawv thiaj li tau muab nyiaj kho tus me viv ncaus ntawd. Yog li thaum no kuv thiab nws wb twb tau sib sib tham los tau muaj ib lub as thiv. Ces thaum no wb sib tham li ntawd xwb ces wb thiaj li tau sib yuav. Thaum yus yuav nws ces hais ncaj tias yus tsis nco qab xav dab tsi li na. Nws yog ib tug tib neeg uas zoo zoo nraug ces yus tsuas xav tias yuav ua li cas yus thiaj li tau nws xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv twb muaj lub hnub nyoog los, kuv twb muaj lub hnub nyoog li ntawm 17 xyoo yuav txog 18 xyoo lawm. Ho kuv tus txiv no ces nyuam qhuav muaj lub hnub nyoog li ntawm 18 xyoo xwb thiab. Ces ua cas wb kuj tseem tau los sib yuav. Nyob rau thaum wb nyuam qhuav sib yuav ces tej zaum nws ntsia yus los tej zaum yus yeej zoo nkauj thiab. Tas li kuv xav mas nws kuj tsis zoo npaum cas thiab, yog nws zoo npaum li ntawd tej zaum nws yuav tsis tau yus. Ho yog yus phem heev no tej zaum nws kuj ho yuav tsis kam yuav yus thiab. Kuv xav mas tej zaum kuj tsuas sib phim xwb thiab, tab sis yus muab ntsia yus tsis yog cov neeg uas zoo zoo nkauj li luag lwm leej lwm tus. Yus yeej zoo tau nyog thiab, ho kuv tus txiv no los nws kuj tsis yog cov zoo zoo nraug. Nyob rau ntawm yus ntsia ces zoo nkaus nws zoo nraug, tab sis lwm tus ntsia nws kuj tsis zoo npaum li cas thiab. Thaum no kuv los yuav nws ces nws kuj tseem muaj ob tug kwv thiab ib tug me muam. Tus muam ntawd kuj twb loj tiav hluas nkauj lawm thiab na. Nyob rau kuv tus muam ntawd ces nws twb muaj lub hnub nyoog li ntawm 15 xyoos yuav nce rau 16 xyoo lawm thiab. Thaum no kuv mus yuav kuv tus txiv no ces peb yeej khwv khwv tas zog li na, peb yeej ua liaj ua teb pob kws los ua nyuag ub nyuag no txhiam laj txhiam xwm, tu nyuj los tu qaib tu npua tej peb yeej tu du lug txhua tsav txhua yam, peb lub neej ces yog ib lub neej uas khwv khwv tas zog. Txij ntua thaum uas kuv yuav kuv tus txiv no ces yeej hais ncaj tias khwv khwv tas zog, thiab yus tsis yog cov neeg uas muaj muaj nyiaj es yuav muaj nyiaj mus yuav tej nyuag qhaub peeb coj los tha. Tsis tas li ntawd los khwv khwv tas zog, ib ce zoo ces twb tsis tau muaj nrog luag tej hnav li, muaj ce zoo los yeej muab khaws cia. Rau qhov tias yus ua hauj lwm tsheej hnub tsheej hnub ces yus yeej tsis tau muab yus cev zam zoo ntawd coj los hnav ib zaug li na. Tsawg tsawg lub npus ces yus thiaj li muab coj los hnav ua zam mus ncig xwb. Thaum no kuv tus txiv wb sib yuav los ntshe twb yuav luag tau muaj li ib lub xyoos lawm. Ces ua cas thaum no kuv tus txiv ntsia kuv ces kuv twb ib tug niag pog pog laus tas zog. Kuv tus txiv yeej tau tau hais rau kuv hais tias ua li cas kuv ho tsis tu cev li, los kuv hais tias tsis khoom, khwv khwv li xwb. Thaum no yus hais li no rau nws xwb ces nws kuj ua twj ywm lawm thiab. Tab sis kuv niag txiv no ces hais ncaj tias nws ua ua hluas nraug. Kuv tsis paub tias xyov nws twb nyiag mus ua hluas nraug pes tsawg lwm lawm. Thaum uas lawv muaj kiag tej nyuag rooj tshoob tej ces nws nrug kiag yus xwb ces nws yeej mus tham. Tsis tas li ntawd los yog lawv tuaj noj tshoob tom yus no, coj niam tais ntsuab tuaj ces nws yeej mus tham niam tais ntsuab li na. Kuv tus txiv no ces thiaj li txawj ua hluas nraug tiag tiag li lauj. Thaum no kuv tus txiv saib saib kuv ces zoo nkaus kuv cia li laus laus laub tas zog lawm rau qhov kuv tsis tu cev na. Ces ua cas kuv tus txiv pheej mus tham tham hluas nkauj tas zog ces yus yeej paub na, paub ntsoov tias nws mus tham hluas nkauj lawm tab sis yus hais tsis tau nws. Hais thaum twg ces nws tab hais tias, ab, luag lam mus xwb mas yus yog tus zoo tshaj plaws li los. Koj tsis nyob twj ywm ua ib tug niam tsev zoo zoo xwb es lub teb lub chaw thiaj li qhuas koj. Yus hais nws ces nws tab hais li no rau yus xwb los ces yus hais hais ces ua rau yus cia li npwj npwj nws tas zog li lawm. Thaum no kuv tus muam ntawd kuj tiav hluas nkauj ces kuv tus muam ntawd kuj muaj muaj hluas nraug. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb tsis muaj txiv lawm na, ces tshuav kuv niam thiab kuv tus muam thiab kuv pog lawv xwb. Yog li no, nyob rau txhua txhua lub xyoo ces kuv niam yeej coj kuv tus muam no mus pov pob nrhiav Hmoob Meskas na. Tab sis nws kuj nrhiav tsis tau Hmoob Meskas thiab ces nws tseem tham tau Hmoob Nplog xwb thiab. Nkawd mus ua si ntawd ces yeej muaj ib tug Hmoob Nplog nrog rawv kuv tus muam ho yeej liab nkawd tas li xwb. Thaum no ces kuv tus muam los nram tsev no ces tus hluas nraug nram yeej raws kuv tus muam los tham kuv tus muam nyob rau nram tsev. Rau qhov tias kuv tus muam nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab loj siab tes taw loj loj na. Ua li cas nyob los muaj ib hmo ntawd, nyob rau hmo ntawd ces kuv tus txiv txawm tawm mus tham hluas nkauj lawm na. Ces thaum no kuv tus muam tus hluas nraug ntawd tuaj nrog kuv tus muam nyob. Ces kuv tus txiv ntawd nws yeej mus lawm tsheej hmo ib hmos kaj ntug plaws nws mam li los. Yus coj mus rau kwv tij hais los kwv tij hais tsis tau li lawm. Kwv tij tias nyob rau ntawm yus, yus nyob tau es kav tsij nyob, nyob tsis tau ces yus mus yus xwb. Hais no rau yus ces yus kuj tseem xav twj ywm hais tias ntuj, cas nkaus yus los laus lawm es nyob tsam yus mus ces yus ho nrhiav tsis tau txiv yuav thiab. Xyov li tiag, ua li cas yuav muaj lub niag hlwb xav tau yam niag ruam ruam hais tias nyob tsam yus mus ho tsis muaj tus tuaj yuav yus. Ces nws mus tham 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 hluas nkauj los yus yeej ua nyob, ua nrog nws nyob nyob nyob, twb nyob los muaj ib lub xyoos ntau. Ces thaum no nws ua phem phem rau kuv tas zog li na. Txog ib lub tsim peb caug los nws yeej tsis coj yus mus ua si li, yuav tias yus xav xav mus ua si kom nws coj yus mus ua si los nws yeej tsis kam li. Nws rau yus tias xav mus ces kuj nrog tus muam los mus xwb mus, hais no rau yus xwb. Ces yog li no, nyob rau lub xyoo no ces kuv kuj tsis tau nrog kuv tus muam no mus ua si thiab kuv niam nkawd peb mus ua si na. Peb mus ces peb yeej mus pw kiag ces peb mus pw hauv peb tug dab laug. Kaj ntug ces hnav khaub ncaws mus pov pob. Yog li no, nyob rau tag kis ntawd ces kuv tus muam nkawd kuj txawm tias, nyab, koj kuj sim hnav ib ce khaub ncaws thiab mos, koj twb tsis tau laus thiab, tsuas koj tsis tu cev xwb, koj tsis tu cev koj tha tshuaj me, koj zoo nkauj thiab, kav tsij hnav khaub ncaws peb mus pov pob. Tus tij laug es tham li tham hluas nkauj xwb na, kav tsij hnav khaub ncaws yuav mus pov pob mus nrhiav Hmoob hom, cas dag kuv li no thiab. Ces nyob rau tag kis no ces kuv tus muam kuj los muab kuv tha tshuaj tsuag tsuag ces los muab kiag tau ib ce khaub ncaws rau kuv hnav. Kuv kuj yog ib tug neeg uas tsis rog thiab na, kuv yog ib tug neeg cev yeej tseem yig yiag tab sis tsuas yog yus tsis tu cev thiaj zoo li ntawd xwb. Nws muab kuv hnav tshuaj tsuag khaub ncaws ces muab kuv tu zam tau ces ua cas kuv yeej tib tug me zoo zoo nkauj, tseem zoo zoo nkauj li thaum hluas nkauj na. Peb npaj tsuag tsuag ces peb ncaj qha mus rau tim tshav pob. Thaum no ces kuv niam lawv wb qab na, ces kuv tus muam wb ces yeej sib tuav tes rawv cuag li cov niag viv ncaus uas tuaj mus pov pob. Wb mus pov pob ces kuv tus muam tus hluas nraug tuaj ces ua li cas nyob rau hnub no ces kuv tus muam tus hluas nraug ho coj tau nws ib niag muaj tuaj thiab. Tuaj txog ces nug hais tias tus tod yog leej twg, ces kuv twb yuav luag teb os. Ces kuv tus muam ho tseem dag kiag tias tus ntawd yog kuv tus viv ncaus xwb. Puas tau muaj txiv na? Tias tsis tau muaj, seb koj tus phooj ywg ntawd koj puas kam tham xwb. Kuv tus muam txawm hais li no rau tus hluas nraug ntawd thiab. Yog li no, kuv niam los kuj tsis hais li cas thiab rau qhov tias kuv tus muam twb dag li ntawd ces kuv niam los yog ib tug neeg uas tsis muaj txiv. Ces kuv niam txawm li cia li kav liam thiab, wb ua li ntawd los kav liam thiab, nyaj tsuas yog ua si xwb. Ces ua cas thaum no peb pov pob ib hnub ntawd ces peb los mus noj su ces yeej yog ob tug hluas nraug ntawd liab xwb na. Liab peb tag ces peb los mus tim tsev ces ua cas niag hluas nraug ntawd cia li nyiam nyiam kuv tas zog li, nrog nraim kuv xwb na. Wb yeej tsis tau sib chwv tab sis wb yeej sib nrog nraim xwb. Thaum no ces yeej ua rau kuv muaj muaj siab lawm thiab kuv xav rau hais tias ua li cas lawv nyiam yus tag npaum no, ho yus niag txiv mas niam tias yus tib tug niag mas niam phem phem tas zog. Kuv tus txiv mas twb tsis nyiam xav nrog kuv ua ke. Ua li cas yus muab ntsia yus tej hluas nraug no ua li cas yuav mus nyiam yus tag npaum los raws raws yus tab sis nws yeej tsis kam tuav kuv li thiab na. Ces ua cas nyob rau hmo ntuj ces lawv kuj tseem tau xeem niam nkauj ntsuab ces thaum no ces kuv tus muam thiaj li tau hais kom kuv niam thiab kuv peb mus saib lawv xeem niam nkauj ntsuab nyob rau hmo no. Ces kuv tus niag muam txawm cia li yaum kuv tus niag muam tus hluas nraug thiab nws tus muam nkawd tuaj peb mus ua si nyob rau hmo no na. Ces peb kuj npaj npaj ces peb kuj txawm mus rau tim tshav pob ces thaum no peb mus sawv rau ntawd. Ces kuv niam thiab kuv tus muam thiab kuv tus muam tus hluas nraug thiab nws ob tug muam peb sawv daws sawv rau ntawd. Ces thaum no ua li cas kuv cia li hnov mob mob kuv lub plab los ces kuv ho yuav mus hoob nab. Kuv hais tias kom kuv tus muam nrog kuv mus ces kuv tus muam txawm cia li dag hais tias hais kom koj tus muam ntawd nrog kuv tus viv ncaus no mus mas, txawm cia li hais li no rau tus hluas nraug ntawd. Ces thaum no tus hluas nraug ntawd thiaj li nam zog hais tias kuv mam ua koj luag mus mas. Ces thaum no kuv niam los kuj tsis hais li cas thiab kuv niam tsuas yog ntsia ntsia wb xwb. Wb thiaj li tau los mus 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 ces mus txog rau tom lub tsev dej. Ces thaum no kuv mus nkag nyob rau hauv ces nws kuj tseem tau tos kuv nyob rau sab nraum no. Thaum uas kuv tawm plaws los xwb ces nws tuav nkaus kuv sab tes tuav na. Thaum no tsis muaj kuv tus muam thiab kuv niam lawm ces nws cia li tuav nkaus kuv sab tes, nws tuav rawv kuv sab tes kuv chua los nws tsis kam tso li. Kuv rau nws tias tus nus, kuv tus muam lam dag koj xwb os, kuv twb muaj txiv lawm, kuv yog nws tus nyab xwb. Los kuv tus hluas nraug ntawd mas yeej tsis ntseeg li, nws tias ua ntsuas dag mas yog koj yog nws tus nyab xwb nws nim kam tso koj tuaj tham hluas nraug li no thiab. Kuv tias kuv tsis paub thiab, xyov ua cas nws hais li ntawd rau neb. Tab sis kuv ncaj tias kuv yog nws tus nyab xwb os, kuv tseem muaj txiv na, es koj tsis txhob ua li no. Los nws tsis quav ntsej li los nws muab kuv rub rhe mus rau tom qhov tsaus zog, rau qhov tias qhov ntawd los yeej ua ib lub niag tab laj nav tej ces nyob rau ntawm lub tsev dej ntawd ces tsuas yog sab nraud lawm xwb ces tsaus ntuj nti lawm xwb na. Nws muab kuv rub rhe mus rau nram qab hoob nab los ces los muab kuv khawm nrad. Kuv hais rau nws hais tias nws txhob ua li ntawd rau kuv, kuv twb muaj txiv lawm. Los nws yeej tsis quav ntsej li, nws hais rau kuv hais tias muaj txiv los kav liam, ho txawm tsis muaj los ho kav liam, tsuas hmo no koj yog kuv tus xwb. Muab kuv rub rhe no ces muab kuv mos los ces thaum no yus yeej xav tias ntuj ces yus niag txiv siab phem tag npaum li thiab, sim muab rau kiag tus Hmoob no ua ib teg seb thiaj li daws tau nws txoj niag kev uas nws pheej mus tham hluas nkauj cia yus pw yus nyob ib leeg. Yog li no, nyob rau hmo no ces kuv kuj txawm tau nrog kuv tus hluas nraug no wb sib ua nyob rau hmo no lawm thiab na. Wb sib ua tag ces wb kuj rov qab los mus rau pem ces nws kuj tseem nres tib tug niag xub phaj ntxiag li qub xwb. Tab sis kuv niam lawv twb tsis paub tias wb twb tau mus muaj dab tsi los lawm. Peb tau ua ua si nyob rau hmo ntawd los ces ua ua si txaus ces peb tau mus tsev. Peb mus rau tim tsev ces nws hu xov tooj tuaj rau kuv tham. Ces kuv niam hais tias nyab, tsum kiag na. Txawm tias Maiv Kiab, kuv tus muam ntawd mas nws lub npe hu Maiv Kiab no, txawm tias Maiv Kiab hais li ntawd rau Hmoob los koj tsis txhob nrog Hmoob tham na, tsam tub paub ces tub muab peb tua ntag hos. Thaum no kuv niam hais li no rau kuv ces kuv kuj txawm cia li kav liam tsis txais thiab. Tab sis kuv niam twb tsis paub tias kuv thiab kuv tus hluas nraug no twb tau muaj dab tsi tag lawm. Kuv muab xov tooj ntsaws twj ywm rau hauv hnab tsho ces kuv tias, kuv niam tham niam, lam sib nrog si thiab lam sib dag li ntawd xwb os. Kuv txawm tau dag kuv niam li no. Ces kuv kuj tawm twj ywm mus nram tsev dej mus nram hoob nab ces kuv mam mus nyiag tham nyob rau nrad. Kuv tus Hmoob nrog kuv tham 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 ces wb tham ntsoov txog txoj kev niam txiv txoj kev sib ua ntawd xwb los sib tham sib tham ces ua li cas kuv cia li muaj muaj siab rau kuv niag Hmoob no na. Yog li no, nyob rau tag kis sawv ntxov los peb kuj rov qab npaj mus rau tim tshav pob ces kuv yeej rov qab nrog kuv tus niag Hmoob no ib hnub. Kuv kuj tsis paub tias xyov kuv niag txiv ntawd nws nyob nram tsev nws npawg yos hluas nkauj rau qhov twg lawm. Tab sis nws yeej tso cai plhuav kom kuv tuaj nrog kuv ob tug muam, kuv tus muam no thiab kuv niam nkawd tuaj. Ces thaum no kuv yeej tsis quav ntsej nws li ntag hos, yeej tsis hu ib tsab xov tooj rau nws li rau qhov yus los yeej lom zem lawm thiab. Ces nyob rau hnub no kuv kuj tseem tau nrog kuv tus hluas nraug no ua si ib hnub. Ua li cas ua ua si yuav tav su ces thaum no kuv tus hluas nraug ntawd cia li hais kom wb tuav tswv yim wb mus pw nyob rau tim npab phav. Thaum no ces wb thiaj li tau dag. Kuv hais rau kuv niam hais tias kuv yuav los mus yos ob peb lub tsho kom kuv niam lawv kav tsij nyob, kuv puas yuav ob peb lub tsho tso kuv mam li rov qab los. Ces kuv kuj tau mus ua ntej lawm. Ces tib me pliag zoj xwb ces yeej tsis hu xov tooj rawv. Ces kuv tus hluas nraug no nrog kuv tham xov tooj na, ces nws ua txuj dag tias yog lwm tus hu tuaj. Nws ua txuj tham tham ces dag kiag rau kuv tus muam tus hluas nraug hais tias nws muaj ob peb tug muaj tuaj, nws yuav pes nrhiav lawv seb lawv nyob rau qhov twg, ib me pliag zoj nws mam li rov qab los nrhiav kuv tus muam lawm. Thaum no ces nws kuj tseem khiav los mus na. Ces nws los ces wb yeej caij kiag nws lub laus cav ces wb nqis zog mus rau hauv tiaj ces wb ncaj qha caij laus cav los mus nyob rau tim cov niag tsev so. Thaum no tus hluas nraug ntawd wb los mus sib do nyob rau tim tsev so los wb mus txog ntua ntawd ces wb los mus sib noj sib nwj sib hnia rau tid. Ces wb los mus hle tsuag tsuag khaub ncaws ces wb mus sib ua tsuag tsuag tib me pliag zoj, kua phem los du lug xwb ces rov qab hnav tsuag tsuag khaub ncaws ces ncaj qha mus rau nyob tim tshav pob. Thaum no ces kuv yeej ua txuj yuav tau ob lub niag tsho thiab na, kom kuv niam lawv ntseeg kuv. Wb ncaj qha mus txog ntua tid ces kuv tus hluas nraug los kuj tseem sim ua txuj los kiag lawm thiab, hais tias niam nrhiav tsis tau lawv li, xyov lawv mus rau lawv qhov twg ces thiaj rov qab los nrhiav peb. Ces thaum no wb kuj sib nrog hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ces peb rov qab mus ua si dua. Rov qab mus ua si ces wb kuj rov qab mus sib ua nyob rau hmo ntawd thiab. Wb rov qab dag los mus chav dej ces wb rov qab los mus sib xyuas nyob rau nram qab chav dej ntawd. Yog li no, nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces peb kuj yuav tau los mus tsev lawm na. Ces thaum no sawv ntxov kiag xwb ces peb twb tu khoom los mus tsev ces kuv tus muam mam li los mus pov pob nyob rau nram zos ntawd. Nyob rau hauv peb niag zos ntawd ces lawv yeej pov pob thiab os, tab sis nws tsis yog pem nroog ces yeej muaj tib co me nyuam ntxhais nyuam qhuav tiav hluas nkauj dog dig pov pob xwb thiab. Thaum no peb los txog nram no, ces kuv tus txiv yeej tseem nyob tib tug niag zoo li cas nyob rau hauv tsev. Ces nyob rau hmo ntawd kuv tus txiv kuj rov qab tau mus tham hluas nkauj thiab na. Yus hais hais los yus hais tsis tau ces zoo nkaus yus cia li dhuav lawm, yus cia li tsis muaj txoj kev uas yuav xav hais tias yuav chim rau nws li lawm thiab. Ces kuj cia li tso nws mus ywj siab thiab yus los ho twb mus muaj txoj niag kev hlub nrog lwm tus lawm ces yus cia li tsis quav ntsej nws. Ces nyob rau hmo no kuv tus muam tus hluas nraug thiab nws tus muam nkawd tseem tau tuaj na. Nyob rau hmo no nkawd rov qab tau tuaj ces kuv thiaj li hais rau kuv niam, hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam hais rau nws tias kuv twb muaj txiv lawm, kuv tus hluas nraug no wb twb khwb phem tag lawm, ces kuv thiaj los hais li no rau kuv niam. Ces thaum no kuv niam thiaj mus hais kiag rau nws ces nws kuj tseem cia li hais tias, o, kuv tsis paub xwb os, yog kuv paub ces kuv twb tsis tham nws. Tab sis kuv niag hluas nraug no cas dag li no kuv niam thiab. Thaum no ces kuv tus hluas nraug no wb yeej tsis nyob ua ke na, kuv yeej nce kuv txaj mus pw lawm. Ces kuv tus hluas nraug no tsuas yog nrog kuv tus muam thiab nws tus hluas nraug ntawd nyob xwb. Lawv nyob nyob ib me chim thaj tsam li ntawm 10 moos ces nkawd kuj tseem tau mus tsev lawm. Ces nws yeej nyiag hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na. Ib yeej tham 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 tab sis yus tham yau yau xwb, rau qhov peb lub tsev los kuj yog ib lub niag nyuam tsev koj ces yus kawg nkaus rau xwb ces yeej tsis muaj neeg hnov yus tham lus li lawm na. Ces thaum no kuv kuj tham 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 kuv niag hluas nraug ntawd wb kuj sib tham los mus tau ib ntus tom qab ntshe twb li ntawm ob lub hlis na. Ces kuv los yeej nyiam nws thiab kuv yeej muaj txoj kev hlub nrog nws thiab kuv xav hais tias kuv tus txiv no nws twb tsis hlub kuv li, niaj hnub niaj hmo mus tham hluas nkauj xwb. Yog li thaum no kuv thiaj txiav txim siab tias kuv yuav muab kuv tus txiv ntawd nrauj. Yog li no ces kuv tus txiv pheej mus mus ces kuv mus hais rau kwv tij ces kwv tij hais tsis tau ces kuv thiaj hais rau kwv tij hais tias yog nws mus mus nej hais tsis tau nws thiab kuv los hais tsis tau nws lawm ces ntshe kuv tsis yuav nws li lawm. Ces lawv yeej hu kuv tus txiv tuaj zaum ntawd thiab. Kuv tus txiv hais tias yog koj yuav tsis tau kuv ces koj kuj mus koj xwb mos, kuv tsis muaj ib pob nyiaj uas yuav coj los kho koj lauj. Yog koj yuav mus ces koj tawm dawb tawm do xwb ntag hos, koj muaj tsawg ces koj ncaws ces koj nqa mus li ntawd. Koj tej nyuag khoom phij cuam uas koj niam lawv muab ces muaj li cas koj nqa mus kom tag nrho xwb. Thaum no nws hais li ntawd ces kuv kuj sim ua kiag li nws hais, yus twb maj maj tos rawv nws lo lus no xwb. Wb kuj sib hais ntawd tag ces los txog tsev ces kuv kuj los tu nra ces wb kuj nias tes sib nrauj. Thaum no ces kuv yuav mus ces kuv niam thiab kuv tus muam lawv yeej quaj quaj rau kuv tas zog na. Kuv ua txuj quaj quaj rau lawv xwb, yus yeej zoo siab hlo tias ntuj, zaum no ces yus dim plho lawm, yus yuav mus nrog yus tus hluas nraug nyob, yuav mus nrog yus tus hluas nraug ua nkauj ua nraug, ua ke niam txiv ua ke, yuav mus yuav yus tus hluas nraug ntawd. Thaum no ces nyob nyob ib me pliag zoj ces kuv thiaj tau tu kuv cov nra los mus. Thaum uas kuv los mus txog ntua xwb ces kuv tus hluas nraug yeej tuaj nrog kuv tseem khoom li na. Kuv tus hluas nraug thiab kuv wb kuj tau ua nkauj ua nraug ib nyuag ntu tom qab ntawd ces thaum no kuv tus hluas nraug wb thiaj li tau sib yuav. Wb sib yuav mus ces yeej hais ncaj tias kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no, nws yeej hlub kuv tshaj tus qub na. Nws yeej tsis mus ua hluas li, nws yeej los nrog yus nyob los nrog yus khwv ua noj ua haus li lub teb lub chaw thiab. Yog li tom qab no kuv kuj mam hnov hais tias kuv tus txiv no nws yuav tau ib tug poj niam los nws yeej tseem ua hluas tag npaum. Twb yuav tau ib tug poj niam los nyob rau hauv tsev los yeej tseem ua hluas tag npaum es xyov yog yuav poj niam coj los ua dab tsi, ntshe ho yuav poj niam coj los tsim txom. Kuv tias ntuj, ua cas niag poj niam ntawd yuav mus ruam tag npaum yuav los khaws nkaus kuv txoj kev taug. Kuv dim plho nws lawm ces cuag li tus neeg uas dim plaws hauv lub tawb lawm na. Kuv los nrog kuv tus txiv no nyob ces kuv tus txiv no yeej hlub kuv tshaj kuv tus txiv yav tag na. Kuv ua dab tsi los nws yeej nrog kuv ua dab tsi, wb lub neej kuj sawv siab lawm ntau. Yog li no, nyob rau zaj ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los tso tseg txij li no xwb.